«إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Баккъалла хьо вац хьуна нах нийса некъа тӀехь нисбеш верг, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма АллахӀ Ша ву нах нийса некъа тӀехь нисбеш верг, Шена лууш верг. Цундела олу кхечанхьа: «من يهده الله فلا مضل له». Мила вала АллахӀ Дала цхьаъ нисвича, и галваккха цхьа а вац. «ومن يضلل فلا هادي له». Амма нагахь санна цо цхьаъ галваккхахь, нисвар цхьа а вац. Аьлча стаг нисвар, стаг галваккхар, иза шадерриге АллахӀегахь, Шегахь ду. Цо цхьаьллиг цхьаьнгге пайхамаршка, Ӏалайхимуссалату вассалам, иза делла дац. في الصحيح, сахьихь хьадисехь, عن ابن المسيب عن أبيه قال, цо хьадуьйцу: «لما حضرت أبا طالب الوفاة», Аба ТӀалиб валар герга диъча цунна, иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша ву, и жималлехь дуьйна, 6 шо кхаьччахьана дуьйна и кхиийна, и даим ларвина. И валар цуьнан герга диъча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀевеана цунна, جاءه, цунна тӀевеана رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча волчу. Аьлча элча веана, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ТӀалиб волчу тӀе. وعنده عبد الله ابن أبي أمية وأبو جهل. Ткъа и волчу бухахь хилла Ӏабдуллах ибн Аби Умайя а, иштта Абу ЖахӀла а, и ши мушрик хилла цу бухахь, и ши керста стаг. فقال له, тӀаккха элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга: «يا عم, хӀай шен деваша, Абу ТӀалибе, ша лелийна ву даиман, قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله». Алахь, ла илахӀа иллаллахӀ, ахь и дош алахь, ша АллахӀан гергахь хьуна гӀо дийр дара. Аьлча, АллахӀега хьуна доӀа дан, хьо кӀелхьарваккха жоьжахатин Ӏазабах бахьана хир дара шен. Ла илахӀа иллаллахӀ алахьара ахь, аьлла цо. فقال, тӀаккха цунна уллехь Ӏаш волу Ӏабдуллах ибн Аби Умайяси, Абу ЖахӀласи аьлла Абу ТӀалибе: «أترغب عن ملة عبد المطلب؟» Вай, хьайн вара дех дисина долу дин дарий? Ӏабдул-МуттӀалиби динах дӀахедар ву хьо? Боху цу Хьашим цуьнга. فأعاد عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха аьлла цуьнга. فأعاد, дӀа вукху Хьашим аьлла иза. Аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даӀват деш ду, ла илахӀа иллаллахӀ ала бохуш. Цо аьллачун дуьхьал вукху Хьашима а олу: «Хьо хьайн дай динах дӀахедар вара», аьлла. فكان آخر ما قال, ткъа тӀаьххьара цо аьлларг хӀун ду? هو على ملة عبد المطلب, цо ша Ӏабдул-МуттӀалиби динехь ву элира. وأبى أن يقول لا إله إلا الله, иштта дуьхьал велира иза ша ала ла илахӀа иллаллахӀ. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «لأستغفرن لك ما لم أنه عنك». Ша Ӏаннена Ӏийр ма вац АллахӀегара хьуна гечдар ца доьхуш, шена иза ца магадаллалц. فأنزل الله, тӀаккха Дала доссийра сийлахь волчу Ша: «ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى». Я ма яц бакъо я пайхамаранна а, иштта ийман диллина болчу нехан а я гечдар дехар ширк дечарна. «ولو كانوا أولي قربى», уьш гергара балахь а. Цу кепара хӀокху аято гайтина, сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аятехь гайтина, я мушрик стаганна а, ширк дечунна а, я доккха керстаналла динчунна а, я муртад стаганна а Дала гечдойла ала мегаш ца хилар. Кхечанхьа Ибанату Сугъра аьлла долу жайни чохь ма-аллара, атталгӀа бидӀат лелош волчунна тезета ваха мегаш дац, бидӀат лелош волу стеган тезета вахча, цига араваьлча цӀа валлалц цунна маликаш олуш неӀалт ду аьлла. Цу кепара хӀокху аятана тӀе а тевжина, я мушрик стаган, я муртад стаган, я керста стаган Дала гечдойла ала мегаш дац, я цуьнан тезета ваха а. وأنزل الله في أبي طالب, Аби ТӀалибах лаьцна доьссина тӀаккха: «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء», аьлла, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Баккъалла хьо ма вац хьайна везарг нийса некъа тӀе нисвеш. «ولكن الله يهدي من يشاء», ткъа муха а АллахӀ Ша ву Шена лууш верг Шена некъа тӀе нисвеш. ХӀокхо гайтинарг хӀун ду хьуна аьлча, цӀа далахьа, хӀокху шинне аято хӀун гойту? АллахӀ Дала хьарам деш ду вайна, пурба луш дац вайна гечдар дехар керсти, муртади, мунафикъи, мушрики, кафир нахана, я церан тезета баха а мегаш дац вайна. Иштта АллахӀа шен карахь хилар гойту хӀокхо стаг нисвар, стаг галвалар. Цу кепара АллахӀ нисвинарг галваккха, АллахӀ галваьккхинарг нисван цхьа а ма вац. Нисвар, галваккхар иза ший а АллахӀан карахь ду.